Wonnerschéinen gudden Owend. Hei ass Televisioun Steesel mat der Emissioun Nummer 187 vum éischten Oktober 2014. De 15 September sinn et d'Schoulkanner déi de Wee zréckfannen an d'Schoul no zwee Méint Vakanz. Och Televisioun Steesel ass mat der Kamera deen Dag moies schonn éidag ënnerwee. Et ass ewéi all Joer, dass mer haut eng Rentrée feieren, wou alles an der Rei ass. Dat ass erëm nees ganz gutt verlaf, ouni déi geréngste Schwieregkeeten. Mir hunn och gesinn, dass d'Infrastrukturen alleguer an der Rei waren. Mir hunn och gesinn, dass d'Kanner frou waren, fir an d'Schoul ze kommen an och besonnesch d'Personal, wat gutt gemutt war. Ech mengen och an deem Geescht, wéi mir eis dat wënschen, eng gutt Zesummenaarbecht tëschent dem Personal an den Elteren an och de Kanner ganz besonnesch, dat wäert seng Friichten droen, wéi dat an der Vergaangenheet ëmmer de Fall war hei an der Gemeng. Mir ginn dervun aus, dass mer weiderhin eis lieweg Schoul behalen, dass mer se nach kënnen ausbauen an dass d'Kanner mat hirem Personal kënnen an eng ganz flott an eng erfollegräich Zukunft kucken. Et ass ëmmer am Summer, wou d'Gemeng Steesel et sech net huele léisst, fir e Fest ze organiséiere fir hir Matbierger am drëtten Alter. Sou dann och erëm eng Kéier dëst Joer an der Hal Polyvalente Norbert Melcher. Am Numm vun de Kolleegen vum Schäffen a vum Gemengerot, Marcel Oberweis, Karin Bintz, Claude Schintgen a Fernand Wies, den Här Marchetti, de Fernand Marchetti ass an der Vakanz, an och de Fränz Mangen, entschëllegt, géing ech Iech allegueren häerzlech begréissen a wëllkomm heeschen an Iech Merci soen, datt Der haut erëm eng Kéier zu vill heihinner komm sidd op eis järlech Feier vum drëtten Alter. Et sinn zu 200 haut, sinn net méi grad, net grad esou vill wéi d'lescht Joer. Dat schéngt och duerduerch ze sinn, dass dat hei elo an d'Vakanz gefall ass. Mee alleguer deene Merci, déi elo heihinner komm sinn, sech Zäit geholl fir dat ze maachen. Um traditionellen Dag. Besonnesch begréisst ech awer och d'Schwësteren an d'Personal an d'Bewunner vun eisen Altersheemer vun Heeschdref. Hinne soe mir och villmools Merci, besonnesch dem Personal, fir. fir déi gutt Fleeg, déi se de Bewunner zoukomme loossen, fir dat gutt Ëmfeld, wat se hinne schafen, a fir se ëmmer ze begleeden, och fir heihinner ze kommen. Merci och ganz besonnesch vun hei aus der Direktioun vum Mareblock, dass en eis d'Leit aus der Gemeng, dass do esou eng grouss Ouverture gemaach gëtt, dass wann d'Prioritéite vun hinnen erschöpft sinn, épuiséiert sinn, dass se dann och prioritär eis Leit aus der Gemeng an hir Altersheimer huelen. Eppes Neits si mer am Gaang ze maachen, an zwar schaffe mer an der Gemeng un engem Senioren-Kommunalplang. Wat ass dat? Eis Awunnerschaft, déi gëtt ëmmer méi al. An eiser Gemeng wunnen de Moment 1204 Persounen iwwert 60 Joer, dovunner 520 Männer a vill méi Fraen, 684 Fraen. Dës Feststellung bedeit eng nei Erausfuerderung fir d'Gemeng, nämlech eng zukunftsorientéiert Politik fir déi eeler Matmënschen ze maachen, ze dreiwen, ze entwéckelen, virun allem fir hinnen eng perséinlech Autonomie ze garantéieren, fir dat, wat mer ëmmer gesot hunn, nach ze verstärken, fir hinnen d'Ëmfeld an den Heem, den Doheem esou ze organiséieren, dass se esou laang ewéi méiglech kënnen an hirem Eegenheem, an hirem Foyer bleiwen, an hirem gewinnte Milieu bleiwen. Fir de Kommunalplang do anzesetzen, fir deen auszeschaffen, hu mer eng Aarbechtsgrupp gemat um Niveau vun der Gemeng, presidéiert vum Fernand Marchetti, deen zoustännege Schäffen fir den drëtten Alter, an hie gëtt assistéiert vun de Presidentinne vun der Familljekommissioun, vun der Sozialkommissioun an och ganz besonnesch vun der Situatioun och vum Sozialsituatioun aus der Gemeng kennt. Vum President vum Office social. Dat ass duerfir zesummegeluecht och fir d'Sozialplan, fir déi intergenerationell Relatioun ze garantéieren, fir déi verschidde Generatiounen mateneen ze verbannen. Do si mer a Moossname fir, fir déi eelere Mënschen, deenen eeleren Matmënschen en harmonescht Zesummeliewen ënner alle Generatiounen a Kulturen ze maachen. Dat ass och e Problem vun der Integratioun, dee mer, dee mer mat erageholl hunn an dee mer och wëllen domadden déi Integratiounssaarbecht wäerte weider verstärken. Wou elo fir d'éischt misst zuschalten, kuckt de Kino Formulaire an ech ginn iech hir d'Idee allegueren auszefëllen fir ze kucken wéi dir elo och selwer esou e Kommunalplang gesitt, wéi wéi do alles fonctionnéiert, wat mer nach do kënne verbesseren a wat mer nach kënnen Neies op deem Plang aféieren. Dee Formulaire dee geet elo deemnächst eraus an ass och an 3 Sprooche verfaasst, an Däitsch, Däitsch, Franséisch an Portugisesch. An do hätte mir gären gesot, datt Der sollt do intensiv matmaachen, fir Iech, fir Ären Input ze ginn, fir Äre Beitrag ze leeschten, fir dee Plang kënnen opzestellen. Voilà, dat ass eng Neierung, déi mer elo wëlle weider entwéckelen an déi mer wëllen esou séier ewéi méiglech ofschléissen, fir datt mer déi néideg Moossname kënnen aféieren, fir dat och kënnen praktesch a konkret ëmzesetzen. Ech wäert och haut vun der Geleeënheet profitéieren, fir Iech ze soen, dass mer och hei, wann Der Loscht hutt, an ech géing och en Appell un Iech maachen, fir un den Aktivitéiten, Aktioune vun den Amiperas deelzehuelen, déi Porte, un den Porte ouverten. Mir wäerten och do nei Weeër goen, fir aner Proposen ze maachen, aner Aktivitéiten, aner Projeten ze maachen, fir d'Amiperas, fir d'Aktivitéite vun der Amiperas méi attraktiv ze maachen, och de Leit An der Armée Pieras och fir Woch dobäi sinn an och dertëschent schaffen. Vun hei aus villmools Merci fir Är onentgeltlech fräiwëlleg Aarbecht. Fir haut, Dir Dammen an Dir Hären, géing ech allen Acteure Merci soen, déi heizou bäigedroen hunn, fir dat Fest, fir déi Festivitéit, dat Fest hei, déi Feier hei ze organiséieren. Dëst Joer, muss ech da soen, ass eise sechsten Treffen, dat mer hei organiséiert hunn zu Steesel. Leider Gottes ass et net esou gutt gaang wéi soss. Dat ass bedéngt duerch de siwwenzegjärege Krich, dee säit 70 Joer elo eriwwer ass. Et si ganz vill Leit, déi a sech, wéi soll ech dat elo erklären, déi Remembrance Dayen hunn bei hinnen an der, am Duerf oder an der grousser Stad, wou siwwenzegjäreg Feiere sinn, wou d'Duerf befreit ginn ass oder d'Stad befreit ginn ass. Dofir hu mer dëst Joer e bësse manner Leit kritt. Mee trotzdeem ass et awer wonnerbar gaang. Mir kënnen net kloen. Mir haten och erëm dëst Joer ganz schéi Saachen do. Den Heng hat eis zum Beispill e schéine Kettrad dohinner gesat an huet schéi Saachen domadder gemaach. Mir haten e puer Neiegkeeten. Mir haten e Chevrolet do, deen a sech d'Kapitäne gefuer si vun aus dem Krich. D'Zukunftspläng sinn a sech, dat Grousst nach e bëssen, dat Ganzt nach e bësse méi grouss auszebauen. D'nächst Joer huet den Heng eis och versprach, da kënnt hie mat senger Antonov, senger AN-2 Lëtzebuerg, déi elo an den nächsten Deeg wäert op Lëtzebuerg kommen. Si ass esouwäit fäerdeg, si steet a Polen fäerdeg, fir am Fong geholl eriwwer ze kommen. Do musse just nach e puer Fluchstonne gemaach ginn an dann wäert dee Fliger eriwwer kommen. An en huet eis och versprach, d'nächst Joer wäert en hei iwwer Steesel fléien, wa mir eist Treffen hunn. Dat ass garantéiert. Madame Breuer, an der Mëtt vun Ärer Famill, weider Vertrieder vun der Gemeng, Schäfferot, Presidentin vum Syndicat d'Initiative, Chef vun der Amiperas, d'Ginette ass jo och hei. Ech hunn haut déi ganz grouss Éier fir 190 Joer ze feieren. 190 Joer. Ech war de Mueren op engem honnertste Gebuertsdag am zu Bierschbech am Lannenhiel. Do hu mer dem Här Steimetz seng 100 Joer gefeiert an elo haut de Mëtteg Är 90 Joer. Iwwregens hunn ech de Mueren héieren, dass déi zwéin Hären Direkteren hei aus der Marine och d'lescht Woch zu Bierschbech ware fir sech ze inspiréieren an déi gutt Saache vu Bierschbech hei zu Heeschdref anzeféieren a fir d'Qualité de vie vun den Awunner, vun de Bewunner hei nach méi grouss ze maachen, wéi se schonn ass. Mä ech sinn awer ganz frou, ech hunn och, haut muss ech emol eppes soen, ech muss eppes erfannen, well se hu mer iwwregens iwwerhaapt näischt gesot. Ech weess just, dass Der haut 90 Joer kritt, an engem exzellenten Zoustand, mental a physesch, psychesch a physesch. Dir sidd de 15 September 1924 gebuer. Ass dat esou? Duerf hutt Der haut haut op den Dag 90 Joer kritt. An Der sidd och nach gebuer zu Hiefenech. Zu Hiefenech als Jeanny Fiedler 1924, wéi gesot, dat war an enger Period, déi och nach duerno d'Geschehnisser vum Krich matgemat hunn. Dir hat et net ëmmer einfach an Ärem Liewen. Dir kommt vum Bauer, Dir hutt, Är Mamm ass ganz fréi gestuerwen, an zwar hat Der deemools 12 Joer, an da hutt Der mussen de ganze Betrib dunn an der Bewegung Bewegung halen an och ënnerhalen. Dir sidd dat drëttjéngst vu 6 Kanner. A wann dat meng Mathematik a meng Chimie stëmmt, Wann der dat drëtt jéngst sidd vu 6, da sidd der dat véiertsiwwest och. Voilà, an duerfir, Dir hutt dann dunn och gelieft zu Hiefenech. Dir sidd 1949 mam Här Breuer bestuet ginn. Dir hutt och zu Nidderwolz gewunnt, Dir hutt zu Consdorf gewunnt, Dir hutt am Mëllerdall gewunnt an Dir waart Verwalter vum. Haus Heinz am Mëllerdall an dat hutt der exzellent gemat. An esou wäit ech wéi ech weess hutt der och ganz vill Spaass mat der Gaardenaarbecht. Äre Mann ass 1971 gestuerwen, Dir sidd also schonn 43 Joer Wittfra an Dir hutt zu Lescht och zu Walfer gewunnt. Duerfir war et kee wäite Wee fir bis op Heeschdref ze kommen, wou der elo sidd a wou der ganz gutt entouréiert sidd an engem wonnerbare Kader. An engem flotten Ëmfeld, an engem Park, wou der vill Leit ronderëm iech hutt, déi iech gutt fleegen. Just deene léiwe Wierder vum Här Buergermeeschter uschléissen. Am Numm vun der Maredoc, vun all eise Bewunner am Haus an och vum Personal wënschen ech Iech all Guddes fir Äre Gebuertsdag, eng gutt Gesondheet a mir hoffen, dass Der nach laang kënnt bei eis wunne bleiwen an nach ganz vill schéin Momenter kënnt erliewen. All Guddes an Iech soen ech och alleguer Merci, dass Der haut bei eis op Besuch komm sidd. Mat eisen nächsten zwou Reportagen schléisse mer dann d'Summeraktivitéiten of fir dëst Joer. Esou hätte mer dann eemol d'Summerfest am Maredoc am Schlass zu Heeschdref an d'Ofschlussfeier vu Spill a Spaass. Léif Schwëster Danielle, Schwëster Monique, Dir Häre Geeschtlech, léif Schwësteren allegueren, Kollegen aus der Politik, léif Invitéen, Dir Dammen an Dir Hären. Dir hutt haut e ganz décke Programm, e laange Programm, duerfir ass et, geet et och elo net drëms fir eng ze vill laang Ried ze halen. Ech géing just dat Allerwesentlechst soen, wat do ze soen ass, wat muss gesot ginn. Viru 60 Joer, wéi ech d'Éier hat, hei beim Här Post Massendiener ze sinn, hat ech ni gegleeft, datt ech eng Kéier d'Geleeënheet kritt, fir hei eng Ried ze halen. Mä dat ass awer elo esou. D'Schwëster Michèle Marie ass nach eng, déi eenzeg, géing ech soen, vun deeër Zäit, déi sech nach un alles kann erënneren, wéi et deemools hei war. Du war et net ewéi haut, et war net esou modern. Et war net esou vill Stress, et war alles méi zou hei, et war net esou op wéi dat hautdesdaags de Fall ass. Du war de Park guer net accessibel. Haut huet elo den Här Reding eis gesot, dass en erëm op ass, nodeem dass de Stuerm war. Mee dat war einfach deemools net a Fro, ass net a Fro komm, dass esou vill Leit erakomm sinn, ausser de Massendinger, déi konnten hei erakommen. Mir haten déi Zäit hei. Do iwwer dat aalt, déi al Gebailechkeeten, wou fréier d'Baronen an déi adeleg Haiser agaange sinn, wéi de Jean de Beck von Reinach an esou weider, wéi se geheescht hunn. Do wëll ech einfach verweisen op déi Texter, déi den Harry Baum, eisen Lokalhistoriker, ëmmer geschriwwen huet. An dat ass alles däitlech a gutt am Detail festgeluecht ginn. Mee de ganze Site hei huet eng bedeitend laang historesch Vergaangenheet. Ganz grouss Geschicht, déi ass wéi gesot schonn x-mol geschriwwe ginn. 1916, 1916 hunn dunn d'Schwësteren d'Schlass hei kaaft a sinn 1917, dat war den 30 November, souwäit ewéi ech mech erënnere kann, wa mäi Fall nach gutt ass, an am Mäerz 1917 sinn d'Schwësteren hei agezunn, d'Schwëstere vun der Doctrine chrétienne. An do si mer dann, Schwëster Danielle, och geschwënn esou wäit, dass mer déi 100 Joer feieren. Ech freeë mech schonn dorop, dat ze feieren. Mä dat ass och derwäert, gefeiert ze ginn, wann ee bedenkt, wat fir Aktivitéiten dass d'Schwësteren an deenen 100 Joer, wou se hei sinn, hei an der Gemeng haten a wat fir Dingschter dass se schonn deemools hei der lokaler Gesellschaft, der lokaler Communautéit geleescht hunn, sief dat um Plang vun der Gesondheet, Infirmièren, ech ka mech do erënneren un d'Schwëster, d'Schwëster Marguerite, un d'Schwëster Clara, d'Schwëster Julia, déi hei täteg waren, déi vun Haus zu Haus gaange sinn an déi d'Leit gefleegt hunn, an dat zu deene beschte Konditiounen, wat hir Kompetenz an och wat hir Tariffer ubelaangt huet. Och waren hei ëmmer pensionéiert Léierinnen, déi et nach ëmmer drop gehalen hu fir de Kanner, déi ëmmer iergendwelch schoulesch Schwieregkeeten haten, fir deenen nach nozehëllefen. An dat war och e groussen Déngscht, deen déi Schwësteren hei geleescht hunn. Wéi gesot, si waren e wichtegen Acteur hei an der Geschicht vun der Steeseler Gemeng. Bon, dat ass dann dunn alles huet sech geännert am Laf vun der Zäit an an den ugangs achtzeger Joren, souwäit ewéi ech dat och nach an Erënnerung hunn, hu mer fir d'éischt hei autoriséiert fir d'Maria Consolatrix ze bauen. Duerno ass d'Regina Pacis komm an do dernieft och nach den Tricentenaire, dee jo och eng ganz grouss Bedeitung huet. An deen och ganz gutt mat Maredoc zesumme geschafft huet. An 1993 hutt Der Iech dann zesummefonnt fir déi asbl Maredoc ze grënden, ënnert der Presidenz vun der Schwëster Monique, déi mir jo alleguer kennen, an déi Maredoc asbl, déi ëmmer ganz gutt fonctionnéiert huet an déi och nach haut vu ganz guddem Personal geleet a gefouert gëtt an och eng ganz gutt Direktioun. Ech wëll drop hiweisen, dass mir hei mat deem Haus, mat deenen Haiser allegueren, mat Maredoc als Gemeng eng exzellent Relatioun hunn, wou mir nach, wësst Der, d'Ania, d'lescht Woch stattfannen, eng Entrevue haten, wou mir Problemer échangéiert hunn, wou mer och Léisunge fonnt hunn. An dat geschitt dann ëmmer net an engem rigide Kader, dat geschitt ëmmer méi an engem joviale Kader, wou et ëmmer, wou een sech ëmmer freet fir zesummenzekommen a fir dann och Erfahrungen oder Problemer auszetauschen, déi mer gemeinsam hunn an déi dann och ze léisen. Mir hunn hei dee ganz groussen Privileeg, dass vill Leit aus eiser Gemeng hei ënner Daach kommen, do wou den, déi sech net méi eleng kënnen doheem erëmfannen, an dass déi dann hei mat ganz grousser Besuergnis opgeholl ginn. Mir hunn och gesot kritt, wann d'Prioritéitelëscht vun eise Leit hei épuiséiert ass, dann hutt Dir d'Prioritéit hei an der Gemeng, an et sinn der ganz vill hei zu Heeschdref um Site vun déi aus de Bierger, Bierger vun der Steeseler Gemeng, déi hei déi beschtméiglech, déi beschte Fleeg kréien, déi se nëmmen kënne kréien, vu Personal, wat kompetent ass, wat zevirkommend ass a wat, wat, wat gefälleg ass. A wou sech alleguer hei ganz wuel fillen. A mat de Knéien. A lo mam Hënner. A mat de Schëlleren. A mam Kapp. A lo mat den Äerm. A lo d'Hänn. Dat war de Magazine Nummer 187. Mir gesinn eis de 15 Oktober erëm mat enger neier Emissioun. Ech soen iech villmools Merci fir d'Nokucken, maacht et gutt an bis geschwënn.